Mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni. Ko hoku hingoa ko Pavesi Naua mei Salt Lake City. Pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu kotoa pē he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu te mou toki meʻa ki heʻetau polokalama ʻi hoʻomou ngaahi faingamālie. Kimuʻa ke fakahoko ʻetau polokalama he pongipongi ni, hangē ko ʻetau angamaheni ki ai, ʻoku tau fakaafeʻi maʻu pē e Laumālie ke tokoniʻi. ʻIkai ke ngata ʻiate au, kae lava foki ke tokoniʻi pea mo kimoutolu ʻoku mou fanongoa ko ia pea muimuiʻi ʻa e polokalama ko eni. Ko e ʻuhinga ke lava ke hanga he Laumālie ʻo fakamoʻoniʻi ki hotau ʻatamai mo hotau loto ʻa e moʻoni mo e fakaʻotua ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tau aleaʻi pea tau laukonga ki ai ʻi he uike takitaha. Hangē ko ʻeku mou meaʻi, he ʻaho ni ʻoku tau talanoa foki ki he vahe 12. 18 pē ʻe taha ʻi he ʻaho ni. ʻI he uike kahaʻu te tau talanoa ki he vahe 19. ʻA ia ko e Fakahā ko ē vahe 18 naʻe ʻoange ia kia Siosefa Sāmita ʻo fakataumuʻa ia kia ʻŌliva Kautele, kia Tēvita Uitema, pea mo Siosefa Sāmita. Pea ko e ngaahi talaʻofa ʻi ai, pea mo e ngaahi palōmesi, mo e ngaahi lelei, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻi he vahe 18. ʻI he vahe 19 ia, ʻa ia ʻoku ou ʻamanaki tau sio ki ai he uike kahaʻu. Ko e Fakahā ia naʻe fakataumuʻa ia kia Māteni Hālisi. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ia naʻa ne fai. Pea ʻi ai mo e ngaahi valoki naʻe fai ʻe he ʻEiki mo ʻene ngaahi fakatokanga mamafa ki he tokotaha ko eni, kae ʻumaʻā foki pea mo kitautolu. ʻOku ʻi ai foki ʻa e talateu ʻomai ʻe heʻetau laukonga ko ia ʻo e uike ni. ʻA ia ʻoku fakataumuʻa e uike ni ki he foʻi tefito ko ia pe ko e kaveinga ʻoku mahuʻinga lahi ʻa e ngaahi laumālie ki he ʻOtua. ʻOku mahuʻinga lahi ʻa e ngaahi laumālie ki he ʻOtua. Ko ʻetau talanoa ko ia ki he laumālie, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e kaveinga pe ko e tefito, pe ko e taumuʻa ko ia ʻo e laukonga mo e fealeaʻaki ʻi he lēsoni ko ia ʻi he uike ni. ʻOku ʻuhinga ia ki he fehuʻi ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ki he ʻOtua. Ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku ui ko e laumālie, pe ko hono faka-Tonga ko e moʻoniʻi laumālie. Pea tali leva ʻe he ʻEiki ʻo pehē, ko e moʻoniʻi laumālie, ko hono fakatahaʻi ia ʻo e sino fakamatelie. ʻA ia ko ʻene hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngaohi mei he kelekele ʻi hono hā ko ia e tohi ʻa Sēnesi ʻi he fakatupu. Pea ʻosi ko ia pea ne hō ki ai hono laumālie tokua ʻi he fakamatala ko eni ʻa e tohi Sēnesi. Pea hoko ai e tangata ko e laumālie pe ko e tangata moʻui. ʻA ia ko e fakatahaʻi ʻo e sino fakamatelie mo e laumālie ko ia ʻo kitautolu kotoa pē, naʻa tau hoko ko e fānau fakalaumālie ko ia ʻi he kamataʻanga. Naʻa tau moʻui ai ko e ngaahi laumālie. ʻA ia ko e laumālie ko ē ʻoku ʻikai ke lava ia ke mate. ʻI he fakatahaʻi e ngaahi foʻi meʻa ʻe ua ko ia, ʻoku ui ia ko e laumālie, pe ko e moʻoniʻi laumālie ia ʻo e tangata. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai e lēsoni, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e tangata, pe ko e fefine, ʻa hono sino fakatuʻasino, pea mo hono laumālie ko ia ʻoku nofo ʻi loto ʻi hono sino. ʻOku pehē leva e fakamatala ko ia ʻa e talateu. ʻOku lahi ha ngaahi founga kehekehe ke feinga ai, pe ʻoku tau feinga ai kitautolu, pe ʻoku tau ngāueʻaki ke tau hanga ʻo fakafuofuaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo ha taha. Ko e ngaahi founga kehekehe ʻoku tau hanga fakaʻaongaʻi ʻe kitautolu fakafoʻituitui. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fetaulaki ai mo ha taha. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai mo ha taha. ʻI he taimi ko ia ʻoku tau felōngoaki ai pea mo e niʻihi kehe. ʻI he taimi ʻoku tau fetaulaki ai ko ia mo e niʻihi ko eni, ʻoku tau hanga leva ʻe heʻetau ngaahi fakaʻekeʻeke mo ʻetau pōtalanoa, ʻo tau feinga leva ke tau hanga fakafuofuaʻi ʻa e tokotaha ko ia. Pe ko e tokotaha ia ʻoku mahuʻinga mo totonu ke hoko ko ho kaungā tangata, pe ko ho kaungā fefine, pe ko ho kaungā fononga, pe ko ho kaungā siasi, pe ko ha tokotaha ke ke feohi fakaʻaho pea mo ia. ʻE makatuʻunga ia mei he founga ko ia ʻoku ke toʻotoʻo holo pe ko e meʻafua ko ē ʻoku ke ngāueʻaki ke ke fakafuofuaʻi ʻaki ʻa e niʻihi kehe. Pea hoko leva e talanoa ko ia ʻa e talateu. ʻE lava ke kau kotoa ʻa e talēniti, ko e ako, ko e koloa, mo e fōtunga fakatuʻasino ʻi he founga ʻoku tau fakafuofuaʻi ai ʻa e kakai kehe. Hanga leva he talateu ʻo ʻomai kātoa ha niʻihi pe ko e ngaahi konga lalahi ʻoku tau faʻa fakaʻaongaʻi ke tau hanga ʻo fakafuofuaʻi pe fakamāuʻi, pe te tau hanga ʻo fikaʻi ʻaki ha taha kehe. Tau sio ki heʻene koloa, pe ʻoku lahi ʻene paʻanga, pe ʻoku nofo ʻi ha ʻapi lelei, pe ʻoku fakaʻuli ha meʻalele lelei, pe ʻoku ʻi ai haʻane pisinisi. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ko ē ʻo fakaʻaongaʻi, ko ʻetau sio ki hono talēniti, ʻa e meʻa ʻoku poto ai, ʻa e meʻa ʻoku ne lava ʻo fai, ko e hā e meʻa ʻoku ne fakahoko ke maʻu ai ʻene moʻui. ʻE lava nai ke tokoni mai ʻa e talēniti ʻo e tokotaha ko eni kiate au ʻi heʻema feohi pe ʻikai? Tau sio ki he ngaahi talēniti ko e ʻuhinga ia ki he ngaahi meʻafoaki fakalaumālie ko ia kuo tāpuekina fakatāutaha ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa kitautolu. Ko e taha e ngaahi founga ʻoku tau hanga fakaʻaongaʻi ke tau fakafuofua ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai, ʻa e fōtunga fakatuʻasino. Ko ha taha nai ʻoku sino lelei, pe ʻoku kiʻi sino tapu ange mo kiʻi tau fetalanoaʻaki he pongipongi ni. Pe ko ha taha ʻoku ʻulu loloa, pe ʻoku ʻulu poko, pe ko ha taha ʻoku poto ʻi ha faʻahinga, pe ko ha pē faʻahinga ngāue ʻoku sino lelei ʻoku maʻu ʻe he tokotaha ko ē. Pe ʻoku ʻalu maʻu pē ki he spa, hikihiki, ko ha tama ʻoku pāpela, pe ko ha tama ʻoku ʻikai ke sau kita ʻoku ʻasi mai fēfē ha ngaahi meʻa pehē mei hono ngaahi uoua e tokotaha ko ia. Ko e taimi ʻe taha ʻoku tau hanga ʻo fakafuofua e tangata ki hono poto. Tau talanoa eni ki he poto fakaʻatamai. Naʻe ako nai e tama, naʻe ʻosi ʻene ʻalu he puleʻanga, fēfē ʻene high school, naʻe ʻalu kolisi, naʻe ʻosi mei he kolisi, ʻi ai hono mataʻitohi, ko e mataʻitohi ʻe fiha ʻoku ne maʻu. Ko e ngaahi meʻa ʻe taha ʻoku tau hanga fakafuofuaʻi ʻaki ʻa e kakai. ʻI he meʻa ʻe taha ʻoku tau hanga fakafuofuaʻi, ko e hā e ngāueʻanga ʻoku ne fai. Ko e hā e meʻa ʻoku, ko e fē ha feituʻu ngāue, ko e tama ʻoku ngāue fakapuleʻanga, pe ʻoku loea, pe ko e tama ʻoku ʻiate pē, pe ko e tama ʻoku ʻi ai ʻene kautaha, pe ko ha tama ʻoku faiako, pe ko ha tama ʻoku coach ʻi ha faʻahinga sipoti. Ngaahi meʻa eni ʻoku tau hanga fakafuofuaʻi ʻaki ʻa e tangata, ʻa e ngaahi poto ko ē mo e ngāue ko ē ʻoku nau fai. ʻI he taimi ni ʻoku tau hanga fakafuofuaʻi ʻa e ngaahi kaumeʻa ki he siasi ʻoku kau ai. Hangē ʻoku tau sio pē ke tau feohi pē mo e niʻihi ʻoku tau tui tatau, ka tau fakataʻetaʻetokanga ki he niʻihi ʻoku ʻikai ke tau tui tatau. Pea kapau te tau haʻu ki he loto siasi, tautautefito ki he mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he taimi lahi ʻoku tau hanga fakafuofuaʻi ʻa e kāingalotu, ko e niʻihi pē ko ē ʻoku nau maʻu lotu. Ko e niʻihi pē ia tokua ʻoku tau tokanga makehe ki ai. Ka tau hanga ʻe tautolu ia ʻo fakalialiʻaki ʻa kinautolu ʻoku fengatāliaki ʻenau tui. Pea lava ke mapelu mo e nima ʻo tāupe, ko e ʻuhinga ko e mafasia ʻa e moʻui ʻi he faingataʻa mo e kavenga ko ia ʻo e fononga ko eni. ʻI he taimi ʻe taha ʻoku pehē ʻetau nofo fakakāingalotu. ʻOku ʻuhinga pehē ki ai ʻa e kiʻi talateu mo e kiʻi foʻi sētesi ko ia naʻa tau lave ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua, ʻoku mahinongofua ʻaupito hotau mahuʻinga ʻo hangē ʻoku fakamatalaʻi mahino ʻi he Tokāteline mo e Fuakava vahe 18. Ko e founga ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakafuofuaʻi ʻaki hotau mahuʻinga ko ē ki ai, ʻoku kehe ʻaupito, ʻaupito ia mei he ngaahi founga ko ē naʻa ku ʻosi lave ki ai. Pea ko e founga ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻaongaʻi, ʻa ia te tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he Tokāteline mo e Fuakava vahe 18. ʻOku ʻikai ko ha founga ia ʻoku fihi. ʻOku ʻikai ko ha ngaahi founga ia ʻoku toe pehē ke tuifio ʻo fuʻu lahi. ʻOku ʻikai ko ha founga ia ʻoku mahinongataʻa. Pe ko e lau ko ē ʻa e kau Pilitānia, ʻoku ʻikai ke complex, pe complicated ʻa e founga ia ko ia. ʻOku simple ʻaupito, ʻaupito pē ia. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku pehē ʻoku mahinongofua, he ʻoku pehē mai ʻe he ʻEiki he vahe 18, ko e laumālie kotoa pē. Ko e tangata mo e fefine kotoa pē ʻa e fakatahaʻi hona sino fakamatelie mo hona laumālie, ʻoku mahuʻinga ia kiate au. ʻO tatau ai pē pe ko e hā ʻene meʻa ʻoku fai. Ko e hā ʻene lahi ʻene silini ʻoku maʻu, ko e hā e lahi hono poto ʻoku maʻu, ko e hā e lahi koloa ʻoku ne maʻu, mo e ngaahi fale, mo e kā, mo e hā fua meʻa ʻoku ne maʻu. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ia ki he ʻOtua, ʻi he meʻa fua ko ia ʻoku ne fakaʻaongaʻi. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Manatu ʻoku mahuʻinga lahi ʻa e ngaahi laumālie ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ha qualify ia, ha qualification ia. ʻIkai ke ha meʻa ʻe fiemaʻu ke ke fai ʻe koe, ke ke fakahoko, ke ke mahuʻinga ai ki he ʻOtua. Talamai ʻe he ʻOtua ia, ʻoku mahuʻinga lahi ʻa e laumālie kotoa pē kiate au. Pea hoko atu e lau ko e talateu. ʻOku fakamatalaʻi ʻe he foʻi moʻoni mahinongofua ko eni ʻa e konga lahi ʻo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua, pea ʻoku lolotonga fakahoko ʻe he ʻOtua, pea te kei fakahoko pē ngaahi ngāue ko ia, pea mo e ʻuhinga ʻoku ne fai ia. Hangē foʻi moʻoni ko ia ʻoku mahuʻinga ʻa e laumālie ki he ʻOtua. ʻO talamai kia koe mo au, ʻa e ʻuhinga ko ia ʻoku ne fakahoko ai ʻa e ngaahi ngāue naʻa ne fai ʻi he kuohili, ʻa e ngaahi ngāue ʻoku ne kei hokohoko atu hono fakahoko kiate kitautolu ʻi he lolotonga ni, pea mo e ngaahi ngāue te ne kei hokohoko atu ʻi he kahaʻu. Ko e ngaahi ngāue kotoa ko ia ʻoku ne hanga fakamahinoʻi kia koe mo au, naʻe fakahoko ia ʻe Kalaisi ʻi he malumalu ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻuhinga ko hota mahuʻinga. Ko e ʻuhinga ko ʻene mahuʻinga ia ʻiate kitautolu kotoa pē. ʻI hono ʻaloʻi mai ʻi he ngaahi faingataʻaʻia naʻa ne fou ai, ʻo aʻu ki hono tutuki ia ʻi he ʻakau, ke ne hanga ʻo totongi huhuʻi ʻa e talangataʻa naʻe fai ʻe ʻIvi mo ʻĀtama, mo e ngaahi hia kotoa pē ʻa kinautolu kotoa pē mei ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui ko eni. Naʻa ne fakahoko kotoa ia, pea fakaivia ia ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Ko e foʻi ʻuhinga ʻoku taha mātē pē. Ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ko ia ʻo koe pea mo au ki he ʻOtua ko e Tamai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e hā leva ʻa e ʻuhinga naʻa ne fekauʻi ai ʻa Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ke fokotuʻu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hotau kuonga? Ko e ʻuhinga ia naʻe toe fakafoki mai ai ʻa e ongoongolelei ko ia naʻe ʻave ʻa hono kakato, ʻa ia ʻoku kei hokohoko atu ʻa hono tānaki mai mo hono toe fakafoki mai ʻi he lolotonga ni. Naʻe taha pē ʻa hono ʻuhinga. Ko ha feituʻu ia ʻoku maʻu ai ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻa e ngaahi tokāteline, pea fakahoko ai ʻa e ngaahi ouau. ʻI he mafai fakaʻotua ko ia ʻo e pule tapu, ke lava ke toe foki hake ʻa e laumālie kotoa pē ke nofo fakataha pea mo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo hono ʻAlo, pea maʻu ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻa e ʻOtua, ko e hākeakiʻi mo e fakamoʻui ʻe hili ʻa e fononga ko eni. Ko hono ʻuhinga ia naʻe fekauʻi ai ʻa Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ke fokotuʻu ʻa e Siasi ʻi he ʻaho 6 ʻEpeleli taʻu 1930. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Koeʻuhi ʻoku mahuʻinga lahi ʻa e ngaahi laumālie, ko e hā ʻoku ne fekau ai ki he kakai kotoa pē ʻi he feituʻu kotoa pē ke nau fakatomala, pea fekauʻi ha kau ʻaposetolo ke malangaʻaki ʻa e fakatomala? Ko e founga ko ē ʻetau hoko ko e mēmipa ʻi hono Siasi, ke lava ke tau fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi meʻa kuo ne teuteuʻi ke fakahaofi ʻaki hotau ngaahi laumālie ʻi he kuonga ni, ko hono ʻomai ha kau ʻaposetolo. ui ʻo e kau ʻaposetolo ʻo hangē ko e tuʻunga ko ia ʻo e siasi ʻi he taimi naʻe ʻi māmani ai ʻa Kalaisi. Pea ʻoange leva ʻa e mafai fakaʻaposetolo kiate kinautolu, mo e lakanga fakaʻaposetolo kiate kinautolu. ʻA ia ʻoku akoʻi mai ʻe he vahe 18 ʻa e fatongia mamafa ko ia ʻo e kau ʻaposetolo. ʻA ia ko e ʻuluaki, ke nau hoko ko e kau fakamoʻoni ʻo Kalaisi ki māmani. Pea kalanga ki māmani ke fakatomala ʻa e Siu pea mo e Senitaile. ʻO ʻikai ke fakangatangata ʻa e fakatokanga ko ia ia ki ha matakali, ka ʻoku kau ai ʻa ʻene fānau kotoa pē ko ia ʻi he moʻui ni. Hoko atu e lau ʻa e talateu. Ko hono ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga lahi ʻa e ngaahi laumālie. Fakahoko he ʻEiki e ngāue naʻa ne fai ko hono huhuʻi kitautolu. Pea ʻomai leva mo e siasi, pea ʻomai mo e ngaahi lakanga kehekehe, mo e ngaahi tuʻunga, mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻi hono siasi. Ko hono ʻuhinga ʻo e ʻū ngāue ko eni mo e ʻū meʻa ko eni kuo fokotuʻutuʻu ko eni, ko e ʻuhinga pē taha, ke tokoniʻi ʻaki ʻa e laumālie, ke fakaafeʻi ʻa e laumālie kotoa pē ke haʻu kia Kalaisi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pea ko e hā naʻe mamahi ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he mate ʻi he kakano, pea mo e mamahi ʻa e kakano kotoa pē? Koeʻuhi ʻoku mahuʻinga lahi ʻa e ngaahi laumālie. Kapau ʻoku fili ha taha ʻo e ngaahi laumālie ko eni ke tali ʻa e meʻaʻofa ʻa e fakamoʻui, hono ʻikai ke lahi ʻa ʻene fiefia ʻi he laumālie ʻe toko taha ʻoku fakatomala. ʻOmai kātoa e ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai, pea toe tala mai pē he ʻEiki, te u ʻoatu leva kiate koe ʻa e meʻaʻofa ko ē naʻa ku ʻoatu he kamataʻanga, ʻa e tauʻatāina ke fili, pe ko e free agency. ʻOatu ia maʻau. Ke ʻoua naʻa hangē ko e kole ko ia naʻe fai ʻe Lusefā. Tuku ke u hanga ʻo ʻomai kotoa ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē, Tamai, ki ho ʻao. Ka te u fai ʻe au ʻi he founga fakamālohi. Naʻe fepaki ia mo e palani ʻa e fakamoʻui mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ko e Tamai mei he kamataʻanga, mo e meʻaʻofa mahuʻinga ko ia naʻa ne foaki maʻa kitautolu lolotonga ʻetau ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Ko e ʻuhinga ia naʻe hōifua ai ʻa e ʻOtua ki hono ʻAlo tofu taha, ki hono ʻAlo tofu pē taha, ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e fokotuʻu naʻe pehē, tuku pē muʻa ke u ʻalu. Pea te u fakahoko ʻe au ho finangalo ʻo aʻu ki ha tuʻunga ʻe tuku atu ai ʻeku moʻui. Ka te u tuku pē kiate kinautolu ke nau tauʻatāina, ʻikai ke nau faʻiteliha, ke nau tauʻatāina, pe te nau tali ʻa e ngaahi lelei ko eni pe ʻikai. Ko e kiʻi talateu ia ʻoku ʻomai ʻe heʻetau laukonga ko ia ʻi he uike ni, ke tohoakiʻi ʻetau fakakaukau pea fakamāʻopoʻopo ki he tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku akoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e mahuʻinga ʻo e laumālie ʻi he toe meʻa. Naʻe feinga foki e kau tangata ke nau ʻeke ki he ʻEiki pe ko e hā koā fakapaʻanga e mahuʻinga ko ia ʻo e laumālie. Ko e tali ko ē naʻe fai ki mālie, ʻoku mahuʻinga ange foʻi laumālie taha ia ʻi he foʻi māmani hono kotoa. ʻA hono ngaahi koula mo e siliva, ʻa hono ngaahi koloa mo hono ngaahi langilangi, mo hono ngaahi nāunauʻia. ʻOku kei mahuʻinga ange pē e foʻi laumālie ko ia ʻe taha. Kimuʻa ke tau talanoa ha ngaahi veesi ʻi he vahe 18, ʻoku ou loto pē ke tau talanoa ki ha kiʻi context, pe ko ha kiʻi puipuituʻa ʻo e vahe 18. Kapau te u hanga ʻo ʻave ʻetau manatu ki he taimi ko ia naʻe haʻu ai ʻa ʻŌliva Kautele. Haʻu ia pea mei Palamaila. Na fononga mai mo e tokoua ko Siosefa Sāmita, ko Samuela Sāmita. Na fononga mai leva ki Harmony ʻi Penisilivēnia. ʻOmai mei Niu ʻIoke ki Penisilivēnia. Na ō mai ko ia, na tau mai ki he ʻaho 5 ko ia ʻo ʻEpeleli, ʻo e taʻu 1829. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai ko ē pea tataki mai ʻe he ʻOtua ʻa ʻŌliva Kautele, he naʻe lolotonga fiemaʻu ʻe Siosefa Sāmita haʻane tangata tohi, pe ko haʻane sikalaipe, ke ne hanga ʻo hiki ʻa e ngaahi lea tō mei hono fofonga, ʻi he taimi naʻa ne liliu ai ʻa e lauʻi peleti ko ē ʻoku ʻiloa ko e Tohi ʻa Molomona. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo talaange Siosefa Sāmita, te u ʻomai ha tokotaha kiate koe, pea fakahā leva meʻa tatau kia ʻŌliva Kautele ke haʻu ki Harmony pea te ke maheni ongo tamai ko eni. Te ke na fesiofaki kinaua. Ko ʻena fuofua fesiofaki pē eni he ʻaho 5 ʻEpeleli taʻu 1829. ʻI he ʻaho 6, naʻe hoko ai ke fai e kiʻi pisinisi ʻa e palōfita, ʻikai ke lava ha ngāue. Toki kamata leva ʻa e ngāue ʻi he ʻaho 7 ko ia ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu 1829. Ko e taimi naʻe kamata ai ʻena liliu tohi. Pea tau talanoa leva he vahe 13, ko e ʻaho 15 ko ia ʻo Mē ʻo e taʻu 1829, kapau tonu ʻeku hisitōlia. Naʻe haʻu ai ko ia ʻa Sione Papitaiso ʻo foaki ange kiate kinaua ʻa e kī ko ia mo e mafai ʻo e puletapu faka-ʻĒlone ʻi he veʻe vaitafe ko ia Sasekuana. Pea ʻosi ko ia pea talaange leva ʻe Sione Papitaiso ʻa e palōmesi ko eni, ʻe haʻu leva Pita, Sēmisi mo Sione ʻamui ange ʻo ʻoatu kiate kimoua ʻa e mafai ko ia ʻo Melekisēteki, pe ko e puletapu faka-Melekisēteki. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi lakanga ko eni: kaumātuʻa, taulaʻeiki lahi, pēteliake, fitungofulu mo e ʻaposetolo. ʻE toki ʻoange tokua ia ʻe Pita, Sēmisi mo Sione. Fakamatala ko ia ʻi he hisitōlia, naʻe maʻu ʻe Pita, ʻe Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ʻa e mafai ko eni meia Pita, Sēmisi mo Sione. Ka ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi he hisitōlia ʻa e siasi ʻo hangē ko ia ko e mafai faka-ʻĒlone, ʻa e ʻaho mo e māhina mo e taʻu. Ko e taʻu pē ʻoku mahino, ko e taʻu 1829. Ko e fakafuofua ʻo pehē naʻa na maʻu ia ʻi Sune. Māhina ko Sune, ʻikai ke ʻilo pe ko fē foʻi ʻaho pau naʻe fakahoko ai ʻa e ngāue fakaofo ko eni. Lolotonga ko ē ʻena nofo ko ia ko ē ʻi Harmony, Pennsylvania, he ʻapi ko ia ʻo e palōfita naʻe fakatau foki ia e foʻi ʻeka ʻe 13. Fakatau ʻe ia ia meia ʻAisake Hale, pe ko ʻAisake Heili, tamai ia ko ē ʻa ʻEma hono mali. Naʻe kamata leva ke fanongo foki e kakai ʻoku lolotonga lele matangi e ngāue ko eni ʻo e liliu. Kamata leva ke fakautuutu ʻa e fakafepaki ko ia kia Siosefa Sāmita mo e fakatanga, pea mo e kakai ko ia naʻa nau fiemaʻu ke nau hanga ʻo fakalaveaʻi, mahalo ko e foʻi lea faka-Tonga mahuʻinga, te fakalaveaʻi ko ia e palōfita. Naʻe tohi mai leva ʻa ʻŌliva Kautele ki he tama ko ia ko Tēvita Uitema. Naʻe nofo ʻa Tēvita Uitema ia he kolo ko ia ko Faieti, pe ko Feieti. ʻA ia ko e mamaʻo ko ē ʻo Feieti pea mei Palamaila, meimei maile nai ʻe 30 pe 30 tupu. Taimi ko ē naʻe faiako ai ko ia ʻa ʻŌliva Kautele ko ē ʻi Palamaila, naʻa maheni naua ia pea mo Tēvita Uitema. Pea na fanongo talanoa naua he ngaahi talanoa ʻoku sasala pea ʻalu holo he ngaahi siasi mo e kakai ʻo e feituʻu, ʻo fekauʻaki pea mo e Tohi Tapu Koula, mo e mata meʻa hā mai mo e palōfita foʻou ko ē ʻoku ui ko Siosefa Sāmita. Pea naʻe fetohiʻaki e ongo tama ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa ʻŌliva Kautele ko ia ki Harmony, Pennsylvania, naʻe talaange leva ʻe Tēvita Uitema, pea ke tohi mai pē ʻo tala mai ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Pea naʻe fetuʻutaki ʻa fakatohi pē. ʻIkai ke hangē ko e ʻaho ni ke email ʻa e vave ange, tohi pē ʻa ʻŌliva Kautele pea mo Tēvita Uitema. Pea kamata ko ē ke fakautuutu ko ē hono fakatangaʻi ko ē kinaua, naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakahā ange kia Siosefa Sāmita. Fekau kia ʻŌliva Kautele ke tohi kia Tēvita Uitema ke haʻu ʻo ʻave kimoua ki Feieti ʻo fakaʻosi ai ʻa e ngāue. ʻI he taimi naʻe toutou maʻu ai ko ē ʻe Tēvita Uitema ʻene tohi, naʻe hanga leva ʻe Tēvita Uitema ʻo vahevahe ʻa e tohi ko ia, ko e ngaahi fakamatala naʻe fai ko ia ʻe ʻŌliva Kautele pea mo ʻene ngaahi ongo mātuʻa ʻa Pita Uitema ko e lahi, pea mo Mele Uitema, ʻa e mali ko ia ʻa Pita, pea mo e fānau naʻe fānau ʻe toko valu. ʻA ia naʻe kamata leva ke fanongo e kiʻi fāmili ko eni ki he hingoa ko ia ko Siosefa Sāmita, pea mo e meʻa ʻoku ui ko e Tohi ʻa Molomona, ʻoku lolotonga ngāue ki ai e ongo tama. Ko e taimi ko ē naʻe tohi mai ai ko ē ʻa ʻŌliva Kautele kia Pita Uitema ke ʻalu ange. Manatuʻi ko e faʻahitaʻu fakatō, ko e faʻahitaʻu spring eni. Mahalo ko e failau ia he lea faka-Tonga. Teuteu foki ke tō e ngoue ia, talaange leva ʻe Pita Uitema ko e lahi, heʻikai te ke ʻalu, kae ʻoua kuo ke hanga ʻo palau e foʻi ʻeka. Kapau mahalo ʻe tonu ʻeku talanoa ke fanongo, mahalo ko e 12 naʻe fiemaʻu ko ē ke palau pea ke toki ʻalu. ʻIkai ngata heʻene palau, toe fiemaʻu ia ke ʻai mo e kiʻi meʻa fakamoʻui lelei ki he kelekele, ʻo fafanga kelekele ʻo tufaki holo ʻi he meʻa ko ē ʻoku palau. Pea mohe ko ē pea lotu foki ʻa Tēvita Uitema. Ko e ʻuhinga foki mahalo pē fiemaʻu ke fakavave ʻene ʻalu pe ʻikai. Pea talaange pē ʻe he laumālie ki ai, nofo ʻo fai e meʻa naʻe tala atu hoʻo tamai. Pea mohe, haʻu e ʻaho ʻe taha, ʻosi e foʻi ʻeka ia ʻe nima ʻa hono palau, pea mo hono fakatoka lelei ʻo ʻalu ki ai e meʻa fakamoʻui lelei kelekele ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea haʻu leva ʻa Pita Uitema ʻo ʻave ʻa Siosefa Sāmita pea mo ʻŌliva Kautele, kae nofo pē ʻa ʻEma, toki ʻalu ange ʻa ʻEma ia. ʻAlu leva e ongo tama ko eni, na fononga mai leva, hangē ko ʻeku ʻasi atu ʻi hoʻo mape, mei Hāmoni ki Feieti, tuʻu faka-Hāmoni Penisilivēnia. Na haʻu eni ki Niu ʻIoke, ki Feieti, ki he ʻapi ko ia ʻo Pita Uitema ko e lahi. Ko e tangata ko eni naʻa ne faama, hangē e tangata ko eni ko Māteni Hālisi naʻa tau talanoa ki ai. Naʻe faama pea tuʻumālie e tangata ko eni ʻi he anga ko ē tuʻunga fakapaʻanga ʻi he kuonga ko eni. Pea ko e taimi naʻa na aʻu mai ko ē ki he ʻapi ko ē ʻo Pita Uitema, naʻe ʻosi ʻi ai pē foʻi loki ia ʻi ʻolunga naʻe teuteuʻi ʻe he tangata ko eni ke fakahoko ai ʻe Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ʻa hono fakaʻosiʻosi ko ia hono liliu ʻa e Tohi ʻa Molomona. ʻA ia ko e foʻi loki eni ʻoku mou meʻa mai ko ē ki ai. Ko e ʻapi foki ko eni ʻoku kei hoko ia ko e mātanga ʻi he ʻaho ni. Te ke lava kapau te ke ʻalu ki Feieti, te ke lava ʻalu ʻo mamata tonu ʻi he loki ko ia naʻe fakahoko ai ʻa e liliu tohi ko eni, fakaʻosi ia ʻi Feieti. Ko e kiʻi puipuituʻa ia ʻo fekauʻaki pea mo e talanoa ʻo e ʻaho ni. Vahe 14, 15, 15, 16, 17, 14, 15, 16. 14 naʻe fakahā naʻe fai kia Tēvita Uitema, lolotonga ko eni ʻenau ʻi he ʻapi ko ia ʻo Tēvita Ua, ʻapi ko eni ʻo Pita Uitema ko e lahi. Vahe 15 naʻe fai ia kia Sēmisi Uitema. Pea ko e vahe 16 naʻe fai ia kia Pita Uitema. Pea vahe 17 leva, ko e kau fakamoʻoni ia ʻe toko tolu ki he tohi ko ia ʻa ia ko Tēvita Uitema, ko ʻŌliva Kautele, mo Māteni Hālisi. Vahe 17 ia. Fakahoko kātoa e ngaahi fakamatala ko eni ia ʻi ʻapi ko ia ʻo Pita Uitema ʻi Feieti. Taimi naʻa nau nofo ai, kamata foki ke lāunga ʻa Mele Uitema ia. Kiʻi lahilahi e ngāue, lahilahi e kuki, lahilahi e fō, kamata ke haʻu mo e kakai ko e fie ʻilo ki he ngāue ʻoku fai ʻe he palōfita. Pea pehē leva e hisitōlia ʻi ha ʻaho ʻe taha, naʻe haʻu ʻa Mele Uitema. Ko ʻene aʻu tokua ki he feituʻu tukuʻanga e fanga monumanu ʻa e fāmili ko eni, tapu ange mo e tapu ʻe tānaki, ke fai ʻene taukau. Naʻa ne sio atu ʻoku luelue mai ha tangataʻeiki, ʻi ha kiʻi kato ʻoku ne hāfei, kiʻi knapsack ʻoku ne hāfei mai. Naʻe kamata ke ilifia ʻa Mele Uitema. Ka naʻe lea mai e tangataʻeiki, ʻo ne pehē ange kiate ia, Mele, ko hoku hingoa ko Molonai. Pea naʻe hanga leva ʻe he tangata ko eni ʻo toʻo hake ʻa e kiʻi kato. Pea ne hanga ʻo fakahā kia Mele Uitema ʻa e ʻū lauʻi peleti koula. Talu mei he sio ko ia ʻa Mele Uete mā, ʻa e ko e fefine toko 12 ia, taha pē fefine, naʻe toko 12 ki he kau fakamoʻoni ko ia ki he ʻū peleti. Naʻe faingofua e ngāue kotoa pē naʻe fakahoko ʻe he faʻē ko eni ʻi honau ʻapi, neongo ʻa e lahi ʻo e meʻa naʻe fiemaʻu ko ia pea mei ai. Ko e kau Uete mā foki ia, ko e fāmili ni mei Siamane. Pea naʻa nau tui ʻOtua, naʻa nau manavahē ʻOtua, ʻa e fāmili ko eni. Pea ko e kiʻi hisitōlia nounou ia fekauʻaki pea mo e vahe 18. Te tau sio pē ki ha ngaahi veesi ʻe niʻihi pea mei he vahe 18, pea te tau pehē leva ʻetau feʻunga ki he ʻaho ni. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Ko eni, vakai, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ke kole ʻe koe, ko hoku tamaioʻeiki ko ʻŌliva Kautele, ke ʻilo meiate au, ʻoku ou fai ai kiate koe ʻa e ngaahi lea ni. ʻOku mahino mei he vahe ʻuluaki, naʻe ʻi ai e fehuʻi naʻe ʻi he ʻatamai ko ia ʻo ʻŌliva Kautele. Naʻe meʻa lahi naʻe tokanga ki ai ʻa ʻŌliva Kautele. Ko e meʻa eni ia, ko e meʻa pango eni ia, ʻoku ʻikai ke hiki ia ʻe he hisitōlia pe fakamāʻopoʻopo ʻe ha taha. Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e hā koā ʻa e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e tangata ko eni. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ko ē kimuʻa ki ai heʻetau kamataʻanga ko ē taʻu ni. Ko e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ko e tohi tali fehuʻi ia. Ko e ngaahi fehuʻi ʻa ha niʻihi kehe naʻe fakafou mai ʻi he palōfita ke fakahoko ki he ʻOtua. Pe ko ha fehuʻi ʻa e palōfita ki ha meʻa fekauʻaki pea mo e siasi, pea mo hono fatongia ko e palōfita. Ko e meʻa ko ia ko e tohi tali fehuʻi. Ka heʻetau lau ko ia ʻa e vahe 18, te tau lava pē ke maʻu ha fakafuofua ʻo fekauʻaki mo e meʻa naʻe hohaʻa ki ai ʻa e fakakaukau pea mo e ʻatamai ko ia ʻo ʻŌliva Kautele, ʻo hangē ko ia ko ʻene hā ʻi he veesi ʻuluaki. Veesi hono ua ʻoku pehē ai: Vakai, kuo u fakahā kiate koe ʻi hoku laumālie ʻi he ngaahi taimi lahi, ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa kuo ke tohi. Ko ia ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku moʻoni ia. Talaange ʻe he ʻEiki ki he palōfita ke talaange kia ʻŌliva Kautele: Ne u ʻosi hanga ʻe au ʻo fakamoʻoniʻi ki ho loto ʻi he taimi lahi kimuʻa teʻeki ke haʻu koe ʻo hoko ko e sikalaipe ko ē kia Siosefa Sāmita, ʻa e moʻoni ʻo e ngāue ko eni. Naʻa ke ʻeke kiate au, pea u hanga ʻo tala atu e nonga mo e fiemālie mo e melino ki ho loto, ke ke haʻu ʻo hoko ko e tangata sikalaipe kia Siosefa Sāmita. Pea ke hanga leva ʻo ʻiloʻi ko e meʻa ko ena ʻoku ke tohi, ʻuhinga ki he Tohi ʻa Molomona. Ko e tohi ko ena ʻoku ke hanga ʻo lēkooti, ʻoku moʻoni ia he naʻe tala atu ia pea fakamoʻoniʻi kia koe ʻe he Laumālie. Ko e taha pē ia ʻo e ngaahi fatongia mamafa ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku hoko ia ko e fakamoʻoni, ko e testifier kia koe pea mo au, ʻo fekauʻaki pea mo e tuʻunga fakaʻotua ko ia ʻo Sīsū ko e Kalaisi, pea mo e ʻOtua ko e Tamai. Ko hono fatongia ʻe taha ʻo e toluʻi ʻOtua ko eni, ko hono fakamoʻoniʻi kia koe. Hangē ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Molonai ʻi he tohi Molonai vahe 10 veesi 65. Ke ke ako ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea kapau ʻoku ke fie ʻilo ki hono moʻoni, kole mai kiate au, kole ki he ʻOtua. Pea kapau ʻoku moʻoni ia, te ne hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻoniʻi ki ho loto. Ko e taha e fatongia Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha e fatongia Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene hanga ʻo fakamanatuʻi ki ho ʻatamai ʻA e meʻa ko ia naʻa ke ako. Hangē ko eni, kapau ko e faiako koe, ʻoku ke teuteu ke ke fakahoko ha kalasi. Tatau pē pe ko e Palaimeli, Puletapu, Lautohi Fakasāpate, Fineʻofa, ki he young men mo e young women. Ko e hā pē fatongia fakafaiako ʻoku ke ʻi ai. Kapau leva te ke hanga ʻo teuteuʻi pea ako hoʻo lēsoni ʻo hangē ko ia ʻoku fakaʻamu ki ai e ʻEiki ke ke fai. Ko hoʻo ʻalu atu ko ē ki he kalasi, heʻikai te ke toe fiemaʻu ke ke toe toʻo atu ko ē haʻo telefoni, pe ko haʻo toe laʻi pepa, pe ko ha meʻa. ʻOku hanga he Laumālie ia ʻo fafanga koe. Hanga he Laumālie ia ʻo faʻoaki ki ho ʻatamai ʻa e meʻa ko ia naʻa ke ako. Pea kapau leva ko e fatongia ia ʻo e Laumālie ko hono fakamanatu kia koe ʻa e meʻa naʻa ke ako, ʻoku fēfē ʻalā leva? Kapau te ke meʻa mai pē koe ki he kalasi ʻa e faiako, naʻe ʻikai te ke teuteu koe ha foʻi meʻa ʻe taha. Pe naʻa ke toe teuteu hake pē koe ia he pō Tokonaki, pe ko e Falaite, Tokonaki, Sāpate ke ke haʻu. ʻOku ke pehē ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he lēsoni te ke fai? Ko e hā e meʻa ʻe hanga he Laumālie ʻo fakamanatuʻi kia koe? Hala lelei ke ha meʻa te ne lava ʻo fakamanatuʻi kia koe. He ko hono ʻuhinga naʻa ke toki fakamuʻomuʻa nima hake pē ʻa hoʻo teuteu ʻau ʻi he kiʻi foʻi houa pē ʻe fiha pea ke toki ʻalu ki ʻapisiasi. Fēfē leva tamasiʻi ako, ako ē pea mau tā fanongo. Te ta toki toʻo hake pē ta telefoni, he taimi ʻoku tuʻu mai e faiako ʻi muʻa, ʻo heuheu e lēsoni mo e lea, tokua pea ta toki laku atu ʻeta noaʻia, ʻi he taimi ʻoku ta ʻi he kalasi ai. Sio ko e ngaahi taimi ʻoku tau fai pehē ai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he kalasi? ʻOku ʻi ai e taimi lahi ia ʻoku ʻikai te fie ʻalu ha taha ia kalasi. ʻOku ʻi ai e kakai ia tuʻu holo pē he holo. Pōpōtānoa pē nautolu he sofa. He ʻoku hangehangē kia nautolu ia ʻoku ʻikai te fuʻu kehekehe ia mo ʻenau ʻalu ko ē ʻo tangutu ko ē ʻi he kalasi. ʻI he taʻemateuteu ʻa e faiako, mo e taʻemateuteu ko ia ʻa e kalasi. Pea ʻikai leva ke nofo e Laumālie ʻi ha feituʻu pehē. He ʻoku ʻikai ke lava e Laumālie ʻo fakamanatuʻi ki he kau ako mo e faiako ha meʻa, he naʻe ʻikai sio ha taha ia ki ha meʻa. Ko e taha ia e fatongia mamafa ʻo e Laumālie. Ko e meʻa ʻoku kōlenga mai e siasi ke tau ako ko e folofola. He ʻoku toki tala mai leva he ʻEiki ia, te u hanga ʻe au ia ʻo fakamanatuʻi kia koe. ʻIkai ke fiemaʻu ke ke MA koe, pe te ke BA, pe te ke PhD he ako, ke hanga he Laumālie ʻo fakamanatuʻi, ʻikai. Ne tala atu ia meʻa ʻoku ke fiemaʻu, ʻi he taimi ko ē ʻoku ke fiemaʻu taha ai. ʻOku ne tala atu ia. Ko e taha ia e fatongia e Laumālie. Ko e taha e fatongia e Laumālie, ko ʻene hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie ko ia ʻoku tau ui ko ē ko hotau talēniti, mo e meʻa ʻoku tau poto ai. Ke lava ke tau fetokoniʻaki ai ʻi he anga ko ia ʻetau ngāue mo ʻetau langa hake hono puleʻanga. ʻOku hanga he Laumālie ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e nonga mo e fiemālie mo e melino ʻi he taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai. Ko e ngaahi fatongia ia ʻo e Laumālie. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki kia ʻŌliva Kautele ko eni ʻi he veesi hono 2. Veesi hono 3 pehē ai: Pea kapau ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku moʻoni ia, vakai, ʻoku ou fai kiate koe ʻa e fekau ke ke falala ki he ngaahi meʻa ʻa ia kuo tohi. ʻI he Tokāteline mo e Fuakava vahe 10, naʻe kamata ai ke hanga ʻe Siosefa ʻo fakatokangaʻi ʻoku pehē ʻe he ʻEiki te ne fokotuʻu hono siasi. Hangehangē naʻe mahino ki he ongo tangata ko eni, heʻikai ke ngata pē hona fatongia ʻi hono liliu ko ia ʻa e Tohi ʻa Molomona. Ngalingali ʻe ʻoange kiate kinaua ʻa e mafai mo e mālohi mo e totonu ko ia ke fokotuʻu hono siasi. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fekauʻi ʻa Siosefa Sāmita ke fekauʻi ʻa ʻŌliva Kautele ke ne hanga ʻo faʻu tokua ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ngaahi fakamatala ʻa e siasi. Ngaahi fakamatala ʻa e siasi. ʻA ia ko ha ngaahi fakamatala ʻo e ngaahi tui, mo e ngaahi ouau, mo e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he siasi. Ko e meʻa naʻe fekauʻi ko ē kia ʻŌliva Kautele ke ne fai. Pea talaange leva naʻa na liliu e ongo tama Tohi ʻa Molomona, naʻa na sio ai, naʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki hono siasi ʻi ʻAmelika ni. He taimi naʻa ʻaʻahi mai e ʻEiki ki he kau Nīfai, naʻa ne fokotuʻu, ui mo e kau ʻaposetolo. ʻO hangē ko ē naʻa ne fai ko ē he fonua motuʻa ko ē ʻi Selusalema. Ko e meʻa naʻe hanga ko ē he ongo tangata ʻo fakatokangaʻi. Talaange leva he ʻEiki, Kuo ʻosi hanga ʻo ʻoatu e Tohi ʻa Molomona, ko koe naʻa ke hanga hiki. ʻAsi mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻi hoku siasi ʻi ʻAmelika na. ʻI he feituʻu ko ē naʻa ku kei ai. Ngāueʻaki ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ki he foʻi fekau ko ena mo e fatongia ʻoku ʻoatu ko ē kia koe. Fēfē leva tautolu ko eni ʻoku tau fua fatongia? Ko e hā pē fatongia ʻoku tau fua. Kamata pē mei ʻapi, ʻi heʻete hoko ko e tamai mo e faʻē, pea ʻalu ai ki ʻapisiasi. ʻOsi hanga pē ʻe he ʻEiki ia ʻo ʻomai ʻa e founga. Ko e hā leva e meʻa ʻoku tau toe vili atu ko ē pe kole atu ki ai? Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia, kumi ki he ngaahi tohi, he ʻoku ʻosi ʻi ai ʻa e founga. Pea ke ʻiloʻi pē ko e founga ko ia, pea tuku leva ʻetau founga, ka tau ngāueʻaki ʻa e founga ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku maʻu ia he ngaahi feituʻu ko eni. Maʻu ia he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, maʻu ia he akonaki mo e fakahinohino mo e lea, mo e tātalaifale ʻoku maʻu ʻe he kau tangata ʻoku ui kau palōfita, mo e kau ʻaposetolo ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea toe maʻu ia he ngaahi tohi tuʻutuʻuni ko ia ʻa e siasi. Ko e founga ʻa e ʻEiki ki hono fakalele ko ē hono siasi, ʻoku ʻi he feituʻu ia ko eni. Kapau te ke kumi ko e pēseti ʻe 99.9, ʻosi ʻi ai ia. Kiʻi poini pē ia ʻe taha ʻoku ʻomai kia koe ke ke toki hanga fakalahi ʻaki ʻa hoʻo taukei, pea mo hoʻo maheni ngāue, pea mo ho poto, pea mo e ueʻi ʻa e Laumālie. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe he ʻEiki kia ʻOliva Kautele. Tama ko ē naʻa ke faiako ke maʻu ʻe koe e poto, ko eni ke haʻu. ʻOatu kia koe ʻa e mafai mo e mālohi pule tafa Melekisēteki kia koe mo Siosefa Sāmita. Ko eni kuo ke hanga hiki e ngaahi tohi ko eni, kuo ke fanongo ki he ngaahi leʻo, ki he leʻo ʻo e ʻEiki fakahā atu ʻe Siosefa Sāmita. Te ke lava pē koe ke fai ʻa e ngāue ko eni. Hoko atu e lau ko ē veesi hono 4. He ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo tohi ʻi he Tohi ʻa Molomona, ʻo kau ki he tuʻunga ʻa hoku siasi, mo ʻeku ongoongolelei, mo ʻeku maka. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau tui ai ko e Tohi ʻa Molomona, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamatala mahinongofua ki he ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻa e ongoongolelei mo e siasi ko ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe fakavaʻe ʻaki, ʻe fakavaʻe ʻi he maka ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga he naʻe toki liliu fakahangatonu pē mei he ʻū lēkooti ki he lea fakapilitānia. Ko e ʻuhinga ʻoku tau tui ai tautolu ia, ʻoku tau tui ki he folofola ʻoku moʻoni ʻo kapau ʻoku liliu totonu, ko e tui ia ʻetau siasi. He ko hono ʻuhinga foki naʻe haʻu e folofola ai ʻi he ngaahi lea kehekehe ʻo toki aʻu mai ki he lea fakapilitānia. ʻA ia ko ʻene aʻu mai ʻana ko ē ki he lea fakapilitānia, kuo mole atu e ngaahi konga lahi ia ʻo e ngaahi tefitoʻi moʻoni mahinongofua ko ia naʻe akoʻi ʻe he ʻOtua talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he kuonga naʻa ne ʻi māmani ai, pea ne toki pekia toetuʻu ʻo ne ʻalu ki heʻene Tamai. Mole e ngaahi meʻa mahinongofua ia ko ia. Kae tālunga mo e Tohi ʻa Molomona, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻo toe fakamatalaʻi ʻo mahinongofua ʻaupito kia koe pea mo au. He naʻe hangatonu pē mei he Reformed Egyptian naʻe liliu mei ai ki he lea fakapilitānia. Pea toki ʻalu mei he lea fakapilitānia ki he lea fakatonga. Ko hono ʻuhinga he taimi lahi ʻetau teuteu ko ē ʻetau lēsoni ʻoku tau faiako, tau ngāueʻaki maʻu pē ʻa e lea fakapilitānia mo e lea fakatonga heʻetau teuteu. He ko hono ʻuhinga ko e matavai ē, lea fakapilitānia. Ko e muiʻi vai ē, pe ko e tafe mai e vai ē, fou mai ia, ʻo toki aʻu mai ia ki he tama lea fakatonga. Pea kapau leva te tau fakaʻaongaʻi pē taha ko ē, hangehangē ʻikai ke fuʻu mahino lelei. Ka ʻoku fiemaʻu leva ke tau hanga fakaʻaongaʻi lōua ʻi heʻetau ako mo ʻetau teu. Kapau tau lava fai pehē. Pau ke tau lava fai pehē tautolu, tau noa pē ʻa e lea fakatonga. Pea kapau ko ha ngaahi meʻa te tau fiemaʻu, tau ʻeke ki heʻetau fānau mo ʻetau fanga mokopuna, nau poto he fai lea fakapilitānia ke nau tokoniʻi koe pea mo au ʻi he anga ko ia e ngāue ʻoku ta fai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia kapau te ke langa hake hoku siasi ki he tuʻunga ʻo ʻeku ongoongolelei mo ʻeku maka, ʻe ʻikai ikunaʻi koe ʻe he ngaahi matapā ʻo heli. Ko e founga ko ē ʻoku langa ʻaki e hono siasi, ko e langa ia ʻaki ʻa ʻene ongoʻi, ʻaki e ngaahi tokāteline. Hangē ko e fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe he kau Nīfai ko ē kia Sē, ki he ʻEiki. ʻE ui koā ho siasi ki hai? ʻE talaange ka ʻi ai e siasi ʻoku ui kia Mōsese, ko e siasi ʻa Mōsese. Ka ʻi ai e siasi ʻoku ui ko Sione, ko e siasi ʻa Sione. Ka ʻi ai e siasi ʻoku ui kia hai, ko e siasi ʻa e tama ko ia. Kapau leva ʻoku ui hoku siasi ʻi hoku huafa, pea langa ʻi heʻeku maka, he ongoongolelei, pea fakavaʻe ia ʻi he maka ko ia ko hoku ʻAlo, ko e siasi ia ʻoku ui ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke fakahingoa hotau siasi ko e Siasi ʻo Sāmita. Ko e ʻuhinga ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki. Te u aʻu ki he taimi ko eni, toe mai fakavaʻe. Toe ʻeke pē meʻa tatau ʻe Sāmita ki he ʻEiki. Ko e hā e hingoa e siasi ʻoku totonu ke fakaʻaongaʻi? Tala ʻe he ʻEiki, ui ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e foʻi Fakahā vahe 115, kapau ʻoku totonu ʻeku manatu. Fakahingoa hoku siasi ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. He ʻoku langa ia ʻi heʻeku ongoongolelei, pea fakavaʻe ia ʻi he maka ko ia ʻo Kalaisi, ke ʻoua naʻa lava ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi mo Sētane ʻo ikunaʻi ʻa e siasi mo e kakai ko ia ʻoku ʻi loto ʻi hoku siasi. ʻO hangē ko e fakahinohino naʻe fai ʻe Nīfai ko ia ko e foha ʻo Hilamani, ʻi he tohi ʻa Hilamani vahe 56 veesi 12. Ke ke langa ʻa koe, fakavaʻe koe ʻi he maka ko ia ko Kalaisi. Koeʻuhi ko e taimi ʻoku haʻu ai e ngaahi ngahau vela ko ia ʻa e fili, heʻikai ke ke vela, heʻikai te ke lavea, heʻikai ke uesia koe, te ke tuʻu maʻu. Ko e meʻa naʻe talaange ko ia ʻe he ʻEiki. Manatuʻi, ko hoku siasi ʻoku ʻōliva kautele. Fiemaʻu ia ke langa ʻi heʻeku ngaahi tokāteline, ʻi heʻeku ngaahi tefitoʻi moʻoni, pea fakavaʻe ʻi hoku ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e siasi ko ia ʻe tuʻu maʻu, tuʻu taʻeueʻia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Vakai, ʻoku fakaʻau ke kakato ʻa e faiangahala ʻa e māmani, pea ʻoku ʻaonga ke ueʻi hake ʻa e fānau ʻa e tangata ke nau fakatomala, ʻa e kau Senitaile, kae ʻumaʻā foki mo e fale ʻo ʻIsileli. ʻOku toʻo e foʻi lea ko eni fakaʻau ke kakato ʻa e faiangahala mei he foʻi lea fakapilitānia ko e ripe. Ko e ripe, ʻoku ngāueʻaki foki ia ki he hangē ko e siaine. Hangē ko e ngaahi foʻi ʻakau ʻoku tau angamaheni ki ai. Kamata ʻoku mata. Pea ʻalu hifo pē mei heʻene mata, ʻo kiʻi kamakamata pea ʻalu pē ʻo kiʻi momoho. Ko e taimi feʻunga ia ke fai ai ko hono kai. Pea ʻoku toe ʻalu hake leva ia, ʻo ʻalu e tuʻunga e foʻi siaine ki he tuʻunga, ʻoku ʻikai te lava ia fakaʻaongaʻi. Ko e meʻa pē ua ʻoku fai, ko hono lī, pe ko hono ʻai ha vai siaine, pe ko ha faʻahinga meʻa pehē, ke ʻaonga e foʻi siaine. Talaange, hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi tala fakatātā ko ia ʻa e ngoue, ʻa e fuluti, ʻomai ke ne fakaʻaongaʻi ki he faiangahala ko ia ʻoku ʻi ai ʻa māmani ʻi he ʻaho ni. Tala muʻa he ʻuluaki, vahe, Fuakava vahe ʻuluaki, naʻe pehē ʻe he ʻEiki, hearken, fakafanongo. Ko e foʻi lea fakafanongo. Manatu Sāmita. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakafoki mai e ongoongolelei, ko e ʻuhinga kuo aʻu ʻa māmani ki he tuʻunga, kapau leva heʻikai ke nau fakatomala, te u fakaʻauha ʻa kinautolu. ʻO hangē ko ia ko e foʻi siakale pe ko e veʻeteka naʻa tau angamaheni mai ʻetau sio ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻo aʻu mai ko ia ki he Fuakava Foʻou. Hoko atu e lau ko ia e veesi hono valu pē. Pea ko eni, ʻoua te ke ofo ʻi heʻeku ui ia ke fakahoko ʻa e meʻa ʻoku ou loto ki ai, ʻa ia ko e meʻa ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au ko ia, kapau te ne faivelenga ʻi he tauhi ʻeku ngaahi fekau, ʻo tāpuakiʻi, ʻe tāpuakiʻi ia ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea ko hono hingoa ko Siosefa. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hanga ʻe ʻŌliva Kautele ia ʻo fakafehuʻia ʻa e anga ko ē ʻena tuʻu, ʻa ia mo Siosefa Sāmita. Ko hono ʻuhinga foki, ko ʻŌliva Kautele ko e tama ia naʻe ako, ko e tama ia naʻe poto. ʻIkai ke ʻasi he hisitōlia pe naʻe ʻi ai hano mataʻitohi, ka ko ʻene ngāue naʻe fai naʻe faiako. Mahino leva ko e tama ia ʻoku ne ʻiloʻi ha meʻa lahi ʻo kau ki he ngaahi meʻa ko ia ʻo e moʻui. Te fakaako. Ko Siosefa Sāmita ē, ko e kiʻi tama ia, naʻe kei ako ia. Hangē ʻoku sio pehē ko ia ʻa ʻŌliva Kauti. Hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa he kamataʻanga ʻetau lēsoni. Kamata leva ke ne hanga ʻe ia ʻo fakafuofuaʻi ʻa Siosefa Sāmita. Hangē ʻoku ofo tokua ia. Talaange ʻe he ʻEiki, ʻoua te ke ofo. He naʻa ku hanga ʻe au ia ʻo fili e tangata ko ena. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au ia ʻa e meʻa naʻa ku fili ai e tangata ko ena. Ko e fakatokanga ia naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki kia ʻŌliva Kautele. Taimi ko ē naʻe haʻu ʻa ʻŌliva Kautele ko ē ʻo hoko ko e sitoa sikalaipe. Holi foki ia ke ne maʻu e meʻa liliu hangē ko ē naʻe fai ko ē ʻe Siosefa Sāmita. Pea ʻoange leva ʻe he ʻEiki e vahe 6, e vahe 8 mo e vahe 9, ke ne hanga ʻo fakahoko ʻa e liliu ko eni. ʻA e meʻa naʻe hoko, ke ne lava ē. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, sai. Ko e meʻa pē naʻa ku ʻomai ʻe au ko ē, ko e meʻa ʻoku ke lava, ke ke tokoni ai ki he ngāue ko ena ʻaʻaku, ko hoʻo hoko ko e tangata sikalaipe. Naʻa ku ʻoange ʻe au ʻa e palōfita kia Siosefa Sāmita. Naʻa ku fili ʻe au koe ke ke haʻu ʻo hoko ko e tangata sikalaipe. ʻI heʻetau moʻui ko ia ʻi he māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai, mo ʻetau ngāue ko ia ʻi he siasi ʻoku tau kau ai. ʻOua naʻa tau ofo ʻi hano ui ha taha ke hoko ko ha pīsope. Pea tau pehē, misi, ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai e mesia ko ena ʻa e pīsope. Pea tau hanga ʻo fakafuofuaʻi. Talamai ʻe he ʻEiki ia, hangē ko ʻene fakahinohino ko eni. ʻŌliva Kautele, ʻoua te ke ofo. Ko au ʻoku ou ʻiloʻi e tama ko eni. ʻOku ou ʻiloʻi e ʻuhinga naʻa ku ʻomai e tama ko eni ki he moʻui ko eni. Pea ko au ʻoku ou fili ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni ʻŌliva Kautele, ʻoku ou lea kiate koe, kae ʻumaʻā foki kia Tēvita Uitemā ʻi he fekau. He vakai, ʻoku ou fekau ki he kakai kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē ke nau fakatomala. Pea ʻoku ou lea kiate kimoua ʻo hangē kia Paula ko ʻeku ʻaposetolo, he ʻoku ou ui ʻa kimoua ʻo hangē ko e ui naʻe fai kiate ia. Talaange ʻe he ʻEiki, tuku ʻa Siosefa Sāmita ia, ko ia ʻoku hoko ko e palōfita. Te u hanga ʻo ui moua ko ʻeku ongo ʻaposetolo, ʻo hangē ko ia ko e uiuiʻi naʻe fai kia Paula. He ko e hā e ngāue naʻe fai ʻe Paula? Ko e tangata ngāue fakafaifekau ʻiloa taha ia ʻi he kau ʻaposetolo ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko Paula pē taha. Naʻe fakamoleki ʻa ʻene moʻui, hili ʻa e meʻa fakaofo naʻe hoko ki ai ʻi he hala ʻi Tāmasikusi. Naʻe ului ai ʻa Paula. Pea ne hanga leva ʻo fakapapauʻi. Pea ne hanga leva ʻo tuku ʻa ʻene moʻui ke hoko ko e meʻangāue ʻi he nima ʻo e ʻOtua. ʻO hoko ko e faifekau. Talaange leva ʻe he ʻEiki ki he ongo tama ko eni, te mo hoko kimoua ko e ongo ʻaposetolo. ʻOatu kiate kimoua ʻa e mafai pea mo e lakanga fakaʻaposetolo, ke mo hangē ko Paula, ke mo kalangaʻaki ʻa e fakatomala. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ko ia ʻo e foʻi laumālie. He ko e founga ko ē ʻe fakahaofi ai ʻe he ʻOtua e foʻi laumālie, ko e sio ʻa koe pea mo au, pea ta liliu. Ko e ʻuhinga pē foʻi lea fakatomala, ko e kiʻi liliu pē ʻa e sio, kiʻi liliu pē lea, kiʻi liliu pē ʻa e fakakaukau. Ka ko e meʻa lahi, ko e fanga kiʻi liliu ko ia over time, ʻi ha taimi, ʻoku hoko ia ko e makatuʻu, ʻoku hoko ia ko e mālohinga. Ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e foʻi lea ko e ui e hingoa, ʻiloʻi lelei ʻe he ʻEiki ʻa Siosefa Sāmita, ʻiloʻi lelei ʻa ʻŌliva Kautele, ʻiloʻi lelei ʻa Tēvita Uitemā. Ko e fakamoʻoni mālohi ia kia koe pea mo au. ʻOku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻafioʻi fakafoʻituitui ʻa kitautolu. Pea kuo ne ʻosi hanga ʻo ʻomai e faʻahinga poto mo e taukei mo e meʻaʻofa laumālie kia tautolu takitaha. ʻOfa ke tau tuʻu ai, pea tau fakautuutu, pea fakatupulaki ʻa e meʻaʻofa fakalaumālie ko ia, ke tau tokoni ke ʻomai ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē kia Kalaisi. ʻOua te tau fesiosiofaki ʻi heʻetau fua fatongia. Pe ko hai ʻoku ne maʻu e fatongia tokua ʻoku ngalingali ʻoku māʻolunga ange. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ʻa e feituʻu pe ko e fatongia ʻoku ui koe ki ai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ki he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻa e ngāue ʻoku ke fakahoko lolotonga hoʻo fua ʻa e fatongia ko ia. Ko e taha fatongia ʻoku ou laukau ʻaki ʻi homau uooti, ʻoku ui au ko e faihiva ʻi he houalotu sākalamēniti. ʻI he taimi naʻe talaange ʻe Tony Pīsope ke u ʻalu atu ko ia ke fakahoko mai e fatongia, pea ʻi he taimi naʻa ne fakahoko mai e fatongia, ko e meʻa naʻe haʻu ki hoku ʻatamai ʻoku ou lea ki ai he ʻaho ni. Kuo u ʻosi fua e ngaahi fatongia lahi ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ou poto au hono fai ʻi he siasi ko eni. Ka naʻe tō mamafa kiate au ʻa e lea ʻa Tony Pīsope. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ʻa e taha hoku ngaahi talēniti, hoku leʻo, mo hoku poto ko ia he hiva, ke fakahoko ʻaki e ngaahi himi ʻo Saione ʻi he Sāpate takitaha. Naʻa ku tali fiemālie kia Tony Pīsope ke u fua e fatongia ko eni. ʻI he Sāpate kotoa pē, ʻoku ou loto pē ke u ʻalu ki heʻemau lotu. Ko hono ʻuhinga ko hoku fatongia ko e faihiva. Naʻa ku ako e ngaahi hiva ke u maʻu, he ko e papitū ui au ia ki he siasi ko eni, ke lava ke fakaʻaongaʻi e talēniti ko ia. ʻE kāinga, pea ʻi he ʻuhinga naʻa lalafu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke mahino kiate kitautolu e tefitoʻi moʻoni ko ia. ʻOua naʻa ngalo ia kiate kitautolu. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻafioʻi fakatāutaha kitautolu, pea ne ʻiloʻi e ngaahi meʻa te tau lava tokoni ai ki heʻene ngāue. Ko e hā ha kiʻi fatongia ʻoku ui kia koe, piki maʻu ai, ngāueʻaki hoʻo ʻosi fai ki he velenga ai, pea tāpuekina. Ko e talu laine atu ko ē ki he moʻui taʻengata, heʻikai ke pehē mai kia, naʻa ke pīsope, naʻa ke palesiteni siteiki, naʻa ke palesiteni kaumātuʻa, tokua ko e tikite ke hū ki he moʻui taʻengata. ʻIkai. ʻIkai pē ʻEiki ia. Ko e hā e lelei taha naʻa ke fai ʻaki e talēniti ko ē naʻa ku foaki ko ē kia koe, mo e taimi naʻa ku ʻoatu e faingamālie ke ke fakaʻaongaʻi ai ʻa e talēniti ko ia. Naʻa ke fai hoʻo lelei taha. Hangē kiate au ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē kiate ia ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Manatu ʻoku mahuʻinga lahi ʻa e ngaahi laumālie ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe he ʻEiki, mou manatuʻi, ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, siasi, puletapu, ko e hā fua e ngaahi ouau, meʻa kotoa pē. Taumuʻa pē ʻe taha e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻuhinga ko e laumālie, ʻoua naʻa ngalo ia ʻia kimoua. Ngāue kotoa pē te mo fai, ko e meʻa ʻoku fakamuʻomuʻa ko ē ʻi hoʻomo fakakaukau. Ko e ʻuhinga ʻoku mo fai ai e ngāue ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku tau fakahoko ai e ngāue ʻoku tau fai ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni. Ko e ʻuhinga, ko e laumālie ko ia ʻo e tangata. Hoko leva e lau ʻa e veesi 11. He vakai, naʻe kātakiʻi ʻe he ʻEiki ko homo huhuʻi ʻa e mate ʻi he kakano. Ko ia, naʻa ne kātakiʻi ʻa e mamahi ʻa e kakai kotoa pē, koeʻuhi ke lava ʻa e kakai kotoa pē ʻo fakatomala pea haʻu kiate ia. Foʻi lea ko ia ko e huhuʻi, ko e redeem. Ko e foʻi lea fakapilitānia ko e redeem. Ko e huhuʻi ia, ko e hanga ha taha ʻo totongi hato moʻua naʻe ʻikai te u lava ʻe au ia ʻo totongi. Ko e huhuʻi ia. Talaange ʻe he ʻEiki ki he ongo tama ko eni, ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻa ku haʻu ai, pea u kātakiʻi ʻa e meʻa kotoa pē, pea aʻu ki he tuʻunga ʻo u mate ʻi he kolosi, ke u hoko ko e huhuʻi. Ke lava ʻe he tangata kotoa pē ʻo maʻu ʻa e faingamālie ʻo ka nau ka fakatomala, ke nau haʻu kiate au. Feinga ʻEiki ke tō mamafa ki he loto ʻo e toko tolu ko eni, Siosefa Sāmita, ʻŌliva Kautele, pea mo Tēvita Uitema, ʻa e mafatukituki ko ia ʻo e feilaulau huhuʻi naʻa ne fai, mo e anga ko ia ʻetau felāveʻi pea mo e ouau mahuʻinga taha ko eni. Ko e ouau eni ʻoku ne pukepuke ko ē ʻa e siasi ko eni, ʻa e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he taimi ko eni, fakahā ko eni. Ko e meʻa tatau pē ʻoku totonu ke mahuʻinga kia tautolu, ʻetau hoko ko e tamai mo e faʻē, mo e kau faiako mo e kau taki ʻi hono siasi. Tau nofo ʻi ʻapi, fanga kiʻi fānau hangē ko au, ʻoku fānau toko ua pē, mo e fanga mokopuna toko 8, 10, 12, mahalo ʻe 14, 16. Haʻu mo e fanga kiʻi anga kehekehe. Ka ʻoku mahuʻinga kātoa ʻakinautolu ʻi hono ʻao. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea kuo ne toetuʻu hake mei he mate, koeʻuhi ke ne lava ʻo ʻomi ʻa e kakai kotoa pē kiate ia, tuʻunga ʻi he fakatomala. Pea hono ʻikai ke lahi ʻa ʻene fiefia ʻi he laumālie tokotaha ʻoku fakatomala. Pekia mo e toetuʻu. He kapau naʻe pekia kae toetuʻu, heʻikai ke ola lelei e ngāue ʻoku tau fai. Ko e hā leva e ʻaonga e ngāue ia? Kae pekia ke ne hanga ʻo huhuʻi pea ne fakatau, pea ne totongi ʻa e ngaahi faiangahala ko ia ʻa e tangata kotoa pē. Pea ne pekia pea ne toetuʻu, ke lava ke maʻu ʻe he laumālie e faingamālie ke foki hake, ʻo maʻu ʻa e sino toetuʻu ke nofo fakataha pea mo ia, pea mo ʻene Tamai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku liliu mai ha foʻi laumālie ʻe taha kiate ia, pehē fakamatala ko eni ʻa e vahe 18, ʻoku hiva hōsana ʻa e kau ʻāngelo, pea mo e ngaahi hōsitē ʻo e langi, koeʻuhi ko e liliu ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ke papi mai ha taha ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻikai. ʻUhinga pē eni ia ʻe kau ai mo e niʻihi ko ia. Kae tautautefito ia kia tautolu ʻoku tau hoko ko e mēmipa hono siasi. Ko e hā e fanga kiʻi liliu ʻoku tau fai ke tau toe lelei ange ai ʻo hoko ʻo anga faka-Kalaisi? ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e fakamatala ni. Fēfē hotau fanga tokoua mo hotau fanga tuofāfine ʻoku ʻikai ke nau siʻi ō mai ki he lotu? Pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakavaʻe ai ʻa e fakakaukau mo e ʻulungaanga ko ia? Ko ʻetau ngāue ʻoku fai ke tau tokoniʻi kinautolu, ke tau fakahā e ʻulungaanga faka-Kalaisi ʻo e manavaʻofa, mo e ʻofa, mo e sio taʻefakamaau kiate kinautolu, ke lava ke toe tutu ʻa e kiʻi afi ko ia ʻi honau loto, ke manatuʻi ʻa e ngaahi lelei kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu. Veesi 18 pehē, kole ki he Tamai ʻi hoku hingoa ʻi he tui, ʻo tui te mo maʻu. Pea te mo maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku ne fakahā ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻaonga ki he fānau ʻa e tangata. Founga eni fai ʻaki e ngāue ko e kole, tui, hoko atu e fakamatala. Pea kapau ʻikai te mo maʻu ʻa e tui, ʻamanaki lelei mo e manavaʻofa, ʻe ʻikai te mo lava ʻo fai ha meʻa ʻe taha. Tui, ʻamanaki lelei, mo e ʻofa. Ko e tui mo e ʻamanaki lelei, talanoa ia kia koe. Ko e taumuʻa ia hoʻo ngāue, ʻuhinga ʻoku ke ʻosi tui ki ai. Ko e ngaahi evidences, ko e ngaahi fakamoʻoni. ʻOku ne tala ki ho ʻatamai mo e laumālie ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku ke fai. ʻOku ʻi ai leva pea mo e ʻamanaki lelei ʻia koe. Ko e ʻamanaki lelei ko e meʻa ʻoku ke fai te ke lava aʻusia ai ʻa ho hākeakiʻi mo e fakamoʻui. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e ʻofa ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Tautautefito kapau ko e tamai koe, mo e faʻē, mo e kui, pe ko e kau taki ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku mahuʻinga ʻa e ʻofa. ʻO hangē ko e lea ʻa e ʻaposetolo ko Paula, kapau te ke lava e ngaahi ngāue lahi ʻo e moʻui ko eni, ʻoku hangē pē ia ko ha meʻalea pē ʻoku tataki. Pea ʻosi pē kiʻi lau sekoni ʻoku mole hono ongo ʻoʻona, mo hono mālie. Ka kapau te ke ʻikai te ke maʻu ʻa e ʻofa, ʻe tolonga hoʻo ngāue. Te ke fua fatongia, pea ʻosi hoʻo fua fatongia, ʻe kei fakaʻapaʻapaʻi koe, ʻe kei ʻofaʻi koe ʻe he kakai kotoa pē naʻa ke milimiliuma koe mo kinautolu lolotonga hoʻo fua fatongia. He ko hono ʻuhinga, naʻa nau hanga fakapapauʻi naʻa ke ʻofa taʻefilimanako, naʻa ke ʻofa faka-Kalaisi ʻi he laumālie kotoa pē naʻa ke hoko ko e taki ki ai. ʻOku ʻikai pehē te ke fakapone koe ʻi hoʻo ngāue, pe filimanako, pe fakatuʻutuʻunga anga hoʻo sio, ʻofa pē ke sio tuʻunga pē pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fai. Talamai ʻe he ʻEiki ia, kapau te ke maʻu e meʻa ʻe tolu ko eni, hoʻo fakamoʻoni mo hoʻo tui ke fakavaʻe ia e maka, pea ʻai mo hoʻo ʻamanaki lelei ʻoku ʻi ai e taumuʻa hoʻo ngāue, pea kanoni ʻaki, pe ko e icing on the cake, kanoni ʻaki ʻa e meʻa ko e ʻofa. Ke ke maʻu e ʻofa faka-Kalaisi, te ke toki lava ai ʻo tokoni ki he ngāue ko eni, ʻa ia ko hono fakaafeʻi ʻa e laumālie kotoa pē ke haʻu kia Kalaisi. Hoko atu e fakamatala ko e veesi: ʻOua ʻe fakakikihi mo ha siasi, ka ko e siasi pē ʻo e tēvolo. Ko e fakakikihi ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke sai ia. Hanga leva ʻe Joseph Fielding Smith ʻo fakaʻuhingaʻi e siasi ʻo e tēvolo pē, ʻikai ko ha siasi ia. Ko e kakai pe ko ha niʻihi pe ko ha faʻahinga tuʻunga ʻoku ne hanga fakafepakiʻi ʻa e ʻEiki. Pe ko ha ngaahi tokāteline ʻoku ne hanga fakafepakiʻi ʻa e tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau hanga fakafepakiʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻuhinga ki ai ʻa e talanoa ko ia veesi ko eni. Hoko atu e lau ko e veesi. ʻIo, naʻa mo e 12, pea ʻe hoko ʻa e 12 ko ʻeku kau ākonga. Pea te nau toʻo hake kiate kinautolu ʻa hoku hingoa, pea ko e 12 ʻa kinautolu te nau holi ke toʻo kiate kinautolu ʻa hoku hingoa, ʻaki ʻa e loto fakamātoato mo e loto fakamātoato moʻoni kotoa. Veesi 31 pē: Pea ko eni ʻoku ou lea kiate kimoutolu ko e 12, vakai, ʻoku feʻunga ʻeku ʻaloʻofa kiate kimoutolu, kuo pau ke mou ʻaʻeva angatonu ʻi hoku ʻao pea ʻikai fai angahala. Naʻe fekauʻi ʻe he ʻEiki kia ʻŌliva Kautele pea mo Tēvita Uitema ke na hanga ʻo fakasiosio, hakule, kumi, lotua, fakapapauʻi ha niʻihi ke nau hoko ko e kau ʻaposetolo ʻe 12 ʻi he kuonga ko eni. Naʻe toki fakahoko e ngāue ko eni ʻi he taʻu 1835. Taʻu ia ʻe ono mei he fakahā ko eni. Fakahā ko eni naʻe maʻu ia ʻe Sune ʻo e taʻu 1829. Toki fakahoko ʻa e foʻi kōlomu ʻe toko 12. ʻA ia naʻe meimei taʻu ʻe ono hono fakasiosio ʻe he ongo tangata ko eni ʻa e niʻihi ke hoko ʻe toko 12. Pea toki hanga leva ʻe Siosefa Sāmita, talaange naua ʻe toe kau atu mo Māteni Hālisi ʻi he ngāue ko ia te mo fai. ʻA ia ko e toko tolu ia naʻa nau fai e ngāue ko eni. ʻŌliva Kautele, Tēvita Uitema, mo Māteni Hālisi. Ko e tuʻutuʻuni naʻe ʻange nautolu mei he taimi ko ē 29 ki he 35 ʻa hono fakasio. Fokotuʻu foki e siasi ʻa hono ʻe pē 1830, kei fai pē fakasio. Lahi leva ngaahi meʻa te tau toe talanoa ki ai ʻamui, naʻe makatuʻunga ai ʻa hono fili ko ia ʻa e toko 12 ko ia hoko ko e kau ʻaposetolo. Naʻe ʻikai ke fili noaʻia ʻe he ʻEiki ia ʻa e kakai ko ia. Te u fakaʻosi ʻaki e veesi 44 ʻoku pehē ai: Pea te u fakahoko ʻi homo nima ha ngāue fakaofo ʻi he lotolotonga ʻo e fānau ʻa e tangata, ki hono fakamahino ki he tokolahi ʻa ʻenau ngaahi angahala, koeʻuhi ke nau aʻusia ʻa e fakatomala pea ke nau lava ʻo haʻu ki he puleʻanga ʻo ʻeku Tamai. Talaange ʻe he ʻEiki ki he ongo tama ko eni ʻo Siosefa Sāmita, ʻE ʻi homou nima ʻa e ngāue ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻE ʻi ai e lea naʻe fai ʻe ʻUto. Naʻa ne pehē ai, kapau tonu ʻeku manatu ko e lea ko ē naʻe fai, ʻasi he tūhulu mahalo Maʻasi pe ko Mē ʻo e 2010. Naʻa ne pehē ai, ʻI he taimi ʻoku tau hanga ai ʻo fakahaaʻi ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua, faka-Kalaisi meiate kitautolu, ʻoku tau hoko kitautolu ko e fofonga ʻo e ʻEiki. Pea hoko hotau ngaahi leʻo ko e leʻo ʻo e ʻEiki. Pea hoko leva hotau nima ko e toʻukupu ia ʻo e ʻEiki. He neongo ʻoku ʻikai te ne ʻi heni ʻi he sino, ʻo hangē ko ʻene ʻi heni he vahevaheʻanga ʻo taimi, ka ʻoku ʻomai koe mo au ko e fakafofonga ʻo e ʻEiki, ke ta hoko kitaua ʻi he anga faka-Kalaisi, ke fakatupu ai ha tafoki, pea liliu ha laumālie mei he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻi he ʻaho ni ki ha tuʻunga lelei ange. Pea hokohoko atu ki he kahaʻu. ʻE kāinga, ʻe peesi Hunuaki naʻa Lalafua. Tuku muʻa ke u hanga ʻo fakamāpopo ʻa e kiʻi fakapōtalanoa ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku tokanga mai e ʻEiki ke mahuʻinga kia koe mo au. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa hota sino mo hota laumālie, pea ʻoku tokanga makehe mai ki he meʻa ʻoku ta fakaʻaongaʻi ki ai, mo e taimi ʻoku ta fakaʻaongaʻi ki ai ʻa hota sino mo hota laumālie. Neongo ʻoku ta ngāueʻaki ʻeta ngaahi founga kehekehe ke ta hanga ʻo fakafuofuaʻi pea fikaʻi pea filifili ʻaki ʻa e niʻihi ʻe hoko ko hotau ngaahi kaungā tangata, kaungā meʻa mo e feohi mo e kaungā lotu. ʻOku tala mai ʻe he ʻEiki ia, ʻoku kehe au ia. ʻOku mahuʻinga koe kiate au ʻo tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻa hoʻo moʻui, fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakalaumālie. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole kiate koe, ke ke hanga pē ʻo kiʻi liliu siʻi ʻa hoʻo moʻui ʻi haʻo fanongo pe ko haʻo ako, pe ko hoʻo haʻu kiate au he ngaahi folofola, pe ko hoʻo fanongo ki he leʻo ʻo e kau takimuʻa mo e kau tangata lotu mo e kau faifekau, ʻi he ngaahi akonaki mo e ngaahi fakahinohino ʻoku nau fai. Pea ʻikai ngata ʻi he fanongo, ko e foʻi lea ko e hākeni, ʻuhinga ko e fanongo mo e ngāue ke fai. ʻI heʻete ʻiloʻi ko ē ngaahi tefitoʻi moʻoni pea te hanga ʻo ʻanalaisoʻi ʻete moʻui, pea savea e ngaahi feituʻu ʻoku te tōnounou ai. Pea kapau te te liliu, tala mai ʻe he ʻEiki, ʻoku fiefia ʻa hoku laumālie. ʻOku fiefia mo e kau ʻāngelo ʻi he langi, koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ʻa e laumālie kotoa pē ʻi hoku ʻao, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.